عروجا للسماء حتى رأى النبي ربا كلمه كيف وانحصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض أمة بالإسراء وفرض 5 بلم قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاده وهدي عقيدة مختصرة وللعوام سلة نظيم تلك أحمد المرزوق من يتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم وآله وكل مرشد وكل بخير هاد يقتدي وأسأل إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل للجمال تمام. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحليم الستار المتفضل بالعطاء المدرار النافذ قضاؤه بما تجري بالأقدار يدني ويبعد ويشكي ويسعد ويبت ويسعد وربك يخلق ما يشاء ويختار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مكور الليل على النهار وأشهد أن سيدنا محمد رسوله المصطفى المختار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشافع في من يصلي عليه من النار وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ما طلع فجر واستنار اللهم أجرنا من النار وتوفنا مع الأبرار آمين. أما بعد. قال الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه في كتابه سبيل الإذكار ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقيل أيضا وما صاحب 70 والعشر بعدها بأقرب ممن حنكته القوابل ولكن آمالا يؤملها الفتى وفيهن للراجين حق وباطل. وكان أيضا من عاش أخلقت الأيام جدته وخانه ثقته السمع والبصر. وكان أيضا تمر بنا الأيام تترى وإنما نساق إلى الأجداث والعين تنظر فلا أعد ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا المشيب المكدر. وقيل أيضا لذة العيش صحة وشباب فإذا ولي عن المرء ولى وإذا الشيخ قال أف فما مل لحياة وإنما الضعف مل ودخل معروف بن زيدة على المأمون وقال له إلى أي حال سيرك الكبار قال له إلى أن أعثر ببعرة وتقيدني شعرة قال كيف حالك في المأكول مشروب النوم قال إن جعت جردت وإن أكلت ضجرت وإن كنت في ملأ نعست وإذا سر إلى فراشي أرقت قال كيف حالك مع النساء قال أما القباه فلست أريدهن وأما الملاه فلسنا يريدنني قال لا يهل أن يتشاب مثلك أضعفوا رزقه وألزموه منزله تركب الناس إليه ولا يركب إلى أحد انتهى. ذكره في ربيع الأبرار. واعلم أن طول العمر في طاعة الله تعالى محبوب ومرغب فيه. قال عليه الصلاة والسلام خيركم من طال عمره وحسن عمله. وقال عليه الصلاة والسلام لا يتمنين أحدكم الموت إما محسن فلعله يزداد وإما مسيء فلعله يستعتب أن يتوب ويعتذر إلا أنه عليه الصلاة والسلام قد استعاد من الرد إلى أرض العمر
wal kharaf wa tirabul aqli kama taqaddam. Wa khairul amal wa khairul umuri barakatuh wa taufiqu fihi lil a'mali shalihah wal khayratul khasatul 'ammah wa qad yubarikullahu li ba'di ibadihi al-mustafaina fi a'malihim al-qasirah hatta takuna aktsara khairan wa 'amma naf'an min a'mali ghairihim at-tawilah mithlu Imam Syafi'i rahimahullahu fa in lam yablugh min umri illa 54 sana wa wal Imam Hujjatul Islam ufi wa lahu min sinni 55 sana. Para hadirin wal hadirat jemaah Langgar Nurul Karamat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukurillah, di malam hari ini kita mulai kembali bacaan kitab kita Sabil Idzikar dalam majlis ta'lim kita ini. Semoga ini dicatat sebagai amal saleh yang diterima Allah taala dan menjadi sumber ilmu bagi kita, ilmu yang manfaat serta dapat diamalkan bersama-sama. Amin ya rabbal alamin. Masih berkenaan tentang orang yang sudah lansia atau lanjut usia. Ada satu syair mengatakan, wa ma sahibus sab'ina wal 'ashri ba'daha. Tidaklah orang yang telah berumur 70 dan ditambah 10 tahun berarti jadi 80. Orang berumur 70 80 itu lebih dekat daripada orang yang diasuh oleh bidan. Maksudnya bila orang itu lanjut usia maka keadaannya bebulik nang kaya bayi. Kan batu nang bidan mengangkat bayi itu kan dimandiinnya bidan, nggak bisa. Gentongan apa jerurang jadi apa jerurang itu kan orang Tuhan sudah lanjut usia. Tapi bedanya apa? Walakinna amalan yu'amilu hal fata. Tapi masih banyak punya rencana. Awak tuh lama apa sudah kan secara orang. Tapi ada aja rencana anak ini yang itu keinginan tuh ada aja masih. Lior masih di lagi lior tuh kan butuh hal lior tuh kan butuh anu terus wa fihi nalir rajina haqqun wa batilu. Jadi sudah umur nang tuha kayak itu kan macam-macam cita-cita. Nah cita-cita itu kan macam-macam harapan, ada nang bujur, ada nang parai. Artinya ada nang apa cita-cita tuh terjadi, ada nang kada terjadi juga. Ada pulang orang mulah syair pulang. Man 'asha akhlaqatil ayyamu jiddatahu wa khanahu thiqatahu sam'u wal basaru. Orang itu kalau sudah panjang umur maka dia akan diusangkan oleh hari-hari dan kekuatannya. Artinya apa? Nang asanya kuat jadi lemah dengan berlalunya masa. Nah itu kan lambat laun toh lama-lama bapak makin uhuk. Nah kayak anu juga kan misalkan kita ada diisi pohon kambang. Kambang itu kan mulai inya lagi kuncup terus malarak bungas kambang tak. Dikatakan jadi diputik, akhirnya apa? Kambang tadi gugur orang layu loh kan dengan berlalunya masa. Atau kita misalnya saya isi buah kan jadi diputik, katakan buah dari di pohonnya, akhirnya apa? Nah gugur atau buruk. Nah itu tak. Jadi berlalunya masa kan begitu pulang, begitulah kejadian. Dan sampai dua anggota badan yang dipercayai sehari-hari. Apa yang kita percayai di anggota badan kita nih, telinga lawan mata, yalah. Nah, mata itu baru dilihat kita percaya kan, lihat ini percaya, kita otak kita nih percaya. Atau telinga mendengar ini nih percaya kan? Percaya apa? Otak kita nih kan dari yang didengar telinga. Nah, kalau sudah tuha itu karena mata bisa salah lihat. Panglihat apa? Sekalinya apa? Galang getah. Nah. Yalah. Panglihat nya galang getah sekalinya. Mata ada berarti iya lagi. Nah. Melihat kalib amuk sarik tuh nih, apa cacing ini tak kesini aja.
pada kalip nahabang no. Nah, talinga pulang bisa salah dengar lo kan napa kah Pak Ruang Pandir bisa salah dengar. Napa pandir orang tuh macam-macam baik kan apa salah dengar. Jurang jangan lalu di situ lolok nyahuti kalahi lawan kayak apa itu misalnya. Jurang jangan lalu di situ jalannya lolok kalahi lawannya. Asaannya apa jurang jangan pandangannya kok jangan liwat di situ. Ada orang membelok. Sarek lo nih kalahi lawannya. Salah pendengar. Salahnya lo nih sariwang jurang teh beri lah. Salah pendengar. Kemudian lagi kata syair, hari-hari berlalu kami iringi berlalunya hari itu dalam keadaan silih berganti, padahal tidak lain kami ini sedang dibawa menuju ke kubur. Yalah mata melihat itu kan, mata melihat apa yang terjadi sehari-hari ini, padahal kan kita ini sedang menjalani waktu dan waktu akan sampai kepada titik terakhir loh nih, dibawa ke kubur. Maka tidak akan bisa lagi masa muda itu kembali. Bila masa muda berlalu, kata publik lagi, apa yang sudah lepas tidak akan bisa lagi kembali, atau sudah kita lewati bisa kembali lagi. Nah itu kan yang tertinggal apa ini sudah beruban kepala, dan keadaan uban kepala ini memberikan suatu informasi yang bikin kita takut terkadang loh nih kalau kita cinta lawan dunia. Ada lagi penyair mengatakan ladzatul aisy sihhatun wa syababun. Kehidupan itu dirasakan nyaman kalau orangnya masih sehat dan masih anom, yalah. Nah, yalah. Orang menikmati kehidupan tuh orangnya sehat dan masih anom. Biar sehat tapi tuha sudah, masih nyaman lah. Serungi kacang, wah ikam je menurut aku kah je. Tak kau lagi makan kacang je aku je. Mau hendak aja blendernya bawa ke sini, blender. Makan kacang pakai blender loh. Nah, ada kau lagi makan kacang, merasa kalah loh jadinya. Biar sehat orangnya, tapi tuha ada nyaman lagi kehidupan nih. Atau anom tapi kering, ada nyaman juga. Jadi kehidupan yang nyaman itu, ujar kata penyair ini, orangnya sehat dan masih anom. Kalau sudah sehat itu dicabut, masa muda itu sudah berlalu, apa? Maka kenyamanan kehidupan itu akan berkurang, malah bisa hilang sama sekali. Apabila orang Tuhan yang sudah lanjut di siang ini, inya berucap cukup. Sebenarnya inya ada merasa dulak hidup. Jadi kita ini kan kehidupan ini kan mulai kita dulak, nih. Ketika orang tua cukup sudah, bukannya inya merasa kehidupan ini mungkin dulak lainnya. Kenapa? Inya sudah kada mampu lagi menikmati kehidupan ini. Nah, itu. Jadi inya kada senang dengan kelemahan yang ada pada dirinya. Nah, habis dari kisah syair. Ada pun kisah seorang alim masuk kepada raja, bilang kalau raja, Tuhan ada, ma'an kan sidin. Bilang kepada raja nang bakaran Makmun. Ujar Makmun, wahai tuan guru, pian Tuhan sedewa ini nah kaya apa kaden piannya sudah Tuhan nih sampai kaya apa kaden pian sudah Tuhan ini iya amjisidin aku nih Tuhan merasa sudah aku sampai waktunya kan aku berjalan-jalan tajajak tahi kadang sar aku sidin. Nah marabau tajajak tahi kadang sar kabeh sidin. Padahal kan tahi itu kada kuat kan seorang berjejak dipisit sedang sar. Tak kait aku sidin tali yang lemah talinya, ya kada kuat di betisku. Nah, kada kau berjilid tinggi aku sidin, tak kait tali, berarti talinya lemah, kada madai tah. Karena lemah sudah fisik. Lalu jersi aja pulang masalah makan minum pak apa pian? Masih Tuhan itu makan minum kayak apa? Bila aku kelaparan sidin, bembai. Kenapa yo? Minta makan nih. Suruhnya makanan ada cucuk, tarik pulang. Nah, bila aku makan sini pulang, jengkel lawan makanan yang disurong nih. Banyak anak ada cucuk lawan selera yang sudah Tuhan ini. Bukan selera, ada cucuk lawan keadaan yang sudah Tuhan ini. Yalah,
makanin na padas hiraan noneh makanin nang karas sakit gigi sidin. Jadi nggak deh hepa aku aja nang apa nang karas ada mau makan lagi jadi noneh nang masing-masing kada mau makan juga pucuk-pucukan kada mau dimakan juga aja aku aja. Talawani orang alabiu loh neh ya tak ada pian aja nang karas kada dimakan nang masing-masing kada mau dimakan pucuk-pucukan pian kada mau makan ginya tak ada aja. Ini aku bujuran ya kayak loh neh di alabiu aku gini orang alabiu ulun gini orang alabiu kada kawa makan nang karas ada makan pucuk-pucukan dan kada kawa makan masing-masing apa nang karas betul lo kan tak kawa makan aspangan samin tak kawa makan pucuk-pucukan bang pucuk masjid pucuk jembatan tak kawa dimakannya juga nah masing-masing bang mesin jahit mesin kapal mesin mobil talawani alabiu lo kan ihnya lain pulang kisahnya. Nah kayak bapian ano guru tuha pian so ini ujar si raja di kan masalah pian makan tadi makan minum nih itu pang jasiden bila makan bila lapar parut memai bila sudah makan jengkel pulang ke depas nang di sorong orang bila aku sidin tak kumpul orang banyak kantok aku sidin orang tuha tuh malah lain deh padahal kan banyak orang tuh rapi lo kan ini banyak orang ngantuk sidin. Bila aku surangan sidin barabah dino ditilam nih kan mau guring matan mau guring itu sidin ini kisah orang tua lah pengalamannya nih. Anu pang pian nabi binian ya pak nabi binian masih jakali yor pian anom nabi binian ya pak. Kalau pimpinan bunga-bunga sidin aku masih amon binian nang kada bunga sidin nang kada cukup selera nih kada cocok selera aku sidin nang kada bunga si binian aku kada kacar ini binian nang bunga nang kada bungas amun nang bunga-bungas jadi pulang inya kan tidak lah aku kalah juga yalah nang binian nang kada bungas aku tidak lainnya sidin amun nang bunga-bungas masih belior cuma inya kan tidak ada seorang iya pak nah sudah nang impos deh lawan kandur sudah pikir biniannya tapi mun kancang aja dompetnya leh bisa Jepang leh nyala ko viral di mana di medsos air 70 tahun ini sampai setahun noneh pakai pengantin presiden kan pakambang aja di sini wah mantap lah di medsos tahu kayak pabut kisahnya tak mun kayak itu jaraja pian ini kada cocok lagi merasa muda jangan pian merasa muda Tuhan ada pian tak ada cocok lagi merasa muda ujar si raja lalu ujian apa lalu jeraja pulang nah jadi sidin ini beri gaji banyak jeraja lo kan nah, jadi gajinya banyak dan suruh dirubah jadi jangan lagi turun ke mana kan tuh ada sidin jadi orang mailangi ke sidin nang Tuhan ini tapi sidin gak ada lagi mailangi orang bakal menang sada pengalih tadi kan nah cuma rajanya kan bagus adalah menghargai lawan si tuan guru yang bernama Ma'an bin Zaidah tadi. Kemudian kata Imam Haddad ketahuilah bahwasanya panjang umur diisiran taat kepada Allah Ta'ala itulah yang kita katujui dan itulah yang kita harap-harapakan kita ini pertama minta panjang umur yang kedua sibuk beribadah kan malam ini susah banget tiap tahun kita berdoa kayak itu nah yalah minta panjangkan umur kan isiran ibadah itu pun harus permintaan Tuhan itu nah iyanya kita bila panjang umur itu dicari supaya banyak kita bisa ibadah nih sampai-sampai dari kitab Ihya Ulumuddin itu orang wali itu ada digambarkan Imam Ghazali ada orang wali ditakuni adalah mati ini ada hakun ini padahal identiknya wali itu mereka itu selalu rindu kepada Allah setiap nafas setiap detik rindu itu dengan Allah Ta'ala bila ada kabar mereka para mati himong banyak karena bila mati apa jadi orang wali itu kematian adalah jujuran bertemu Allah Ta'ala itu kisah guru Songombo itu kan tapi ada sebagian wali itu anda lapian mati ini ada hakun sini ya, wali itu macam-macam pang lah cara pandangan mereka itu. Apa alasan yang ke sini memanokan memecahkan alasannya tadi bila aku panjang umur jadi Tuhan wali makin banyak aku beribadah dengan Tuhan makin banyak aku modal ma'rifah dengan Allah Ta'ala supaya matinya itu puas
waktu iman ditinggiannya mati lalu dapat nang luar biasa ketika sudah wafat tadi. Itu tujuannya si tuan wali ini anda panjang umur. Ada nak itu. Tapi kan ada juga tadi nang mereka tuh setiap napas setiap detik tuh ingin berjumpa dengan Allah Ta'ala. Sehingga Nabi kita alaihi wasallam bersabda, khairukum man tala umruh wa hasuna amaluh. Di antara kalian umat-umatku yang paling bagus, yang paling hebat adalah panjang umur dan diisi dengan amal saleh. Bagus amal ibadahnya. Itu aja Nabi yang paling bagus di antara kalian wahai umatku. Nabi kita alaihi wasallam bersabda, la yatamanna yanna ahadakumul maut. Janganlah salah seorang kalian itu berkeinginan mati. Jangan. Amun kada cukup ilmunya jangan ada mati kita nih. Ada orang wali itu kan ya hatinya dia di dulan Tuhan. Itu kelasnya lain. Pulang kita orang awam nih diboleh, hendaknya mati lagi diboleh. Mun kayak kita orang awam nih hendak mati, itu ngarannya putus asa. Jangan angan-angan mati. Kenapa aja Nabi? Ada kalanya inya itu orang baik. Amunnya orang baik dengan panjangnya umur, maka dia akan bertambah-tambah kebaikan. Mumpang orangnya itu jahat juga, bilang bakal hitarus tuh nih. Nah, di sini tapahua, di situ taparingkul, di situ banyak di situ sari kurang. Pokoknya di mana aja bilang tak apa hua aja terus. Jahat orangnya nih. Mati barang aku aja, ibu jangan juga. Kenapa? Kalau orang yang jahat itu pulang barangkali ada kesempatan diberi umur, ada kesempatan bertaubat, minta ampun kepada Allah. Nah itu juga. Jadi kan ada istilah orang yang hendak mati itu kan bagus kalau ada ilmunya seperti orang wali tadi. Tetapi Nabi kita alaihi wasallam sidin berlindung kepada Allah kalau dikembalikan kepada keadaan nang paling hina dalam kehidupan ini. Artinya tuha umur tapi mangalilo atau kita latah. Nah, latah itu ada akun tindak Nabi minta Tuhan jangan sampai latah. Latah nih. Jadi ujar orang alim palah. Nah, kita kan kada manami masa tuha belum lah. Nah, ujar alim kita ini kalau bujur kuat tauhid, insyaallah ada muratah. Nah, itu ujar. Kita tak ilmu tauhid ya kita kuati kan belajar tauhid itu nah mantap belajar tauhid itu insyaallah belinya panjang umur kada muratah aja. Itu pengalahan daripada dicabut Tuhan leh penglihatan pandangaran ingatan imbah ada berkisah pulang imbah ada betakon pulang ya pian nadisi orang tua di rumah ya Pak nah umah nih imbah dia betakon dari pian nah, ini mari betakon pulang lah. Bila mau burik-burik tagur mok sidin. Buyak si ikam ni sidin. Kayak pembisanya. Aku tuh habat ikam sidin. Nah, saat itu. Ingat lagi pada imbah di batakon dijawab perang kayak itu kah aja. Nah, 5 menit kemudian batakon pulang sama takunannya. Kan mun kita tuh kan maklum tuh kan orang tuha apa. Jawab pulang lo kan ada aja yang bayar kita menjawab lo kan Cuman antara kita tuh ada ego, malah nak anop ini kan ada merasa ego, lo kan buyak nang Tuhan ya itu atau konakan je. Biar dibetakon pulang. Seorang kan merasa jadi orang Tuhan belum lalu ay kada memaklumi. Nah itu tuh. Boleh. Nah, kita tuh kan apa jorang komunikasi kurang kita nih. Nah, padahal kan ada suatu hal kenapa jadi kayak itu kan kita memahami kan kronologinya ada mau kita menyeriki orang Tuhan kan. Itu loh, tempat digol oleh orang tua tuh belain kan kita anak kayak ini nak anom nah bagusnya kayak ini sih nggak sampai mikirkan lagi kan ketuhaan sudah jadi banyak dimaklumi aja gitu kan seorang belum menjalani lagi nah tupang lah lalu akan merasa aneh padahal musuh sampai ke situ juga kan tahu tuh rasa leh jadi aku berikan dan umah aja nanti apa huwa soalnya seorang kayak ini juga lah anak apa huwa juga sekalinya nah panjang umur nih merasai juga nah itu kan. Kemudian lagi kata Imam Al-Haddad paling baik umur adalah berkahnya pulang jadi panjang ke umur kada kasirin andap ke panjang ke umur berkahnya nah paling baik pulang sidin nah kan kita tuh kada kawa juga kan maksiatnya jadi andap umur aja banyak aja kamu bawa amal aja ke akhirat kita tahu lagi siapa tahu ada berkah
dalam kehidupan Sidin itu amalan yang berkah sehingga nilainya luar biasa. Nah, jadi paling baik umur adalah ada berkahnya, dan umur itu diberi Tuhan pertolongan menggawi amal saleh dan kebaikan-kebaikan yang khusus atau yang umum. Terkadang ada orang di antara hamba-hamba yang Allah Ta'ala pilih ini, nah umurnya handap tapi berkahnya luar biasa. Nah, jadi banyak kebaikan nang hasil dari umur nang handap tadi, dan kebaikannya menyeluruh kemana-mana manfaatnya. Orang lain panjang umur, orang ratusan umurnya, 50-an aja, tapi na 50 ini bilang ayo umur nang 100, anunya tuh hasil nantinya tinggalkan di dunia nih luar biasa macam-macam. Nah, contohnya seperti Imam kita Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i itu umur Sidin 54. Nah, 54 dia umur Sidin gak sama umur Rasulullah, tapi kayak apa ilmu yang tinggalkan Sidin luar biasa, manfaatnya luar biasa. Nah, seluruh dunia ini kan berapa persen tuh mazhab Imam Syafi'i. Atau pulang Imam Al-Ghazali, Sidin ketika wafat umur Sidin sekitar 55. Nah, setahun itu apa Imam Syafi'i, dalam Imam Syafi'i. Tapi Imam Ghazali itu banyak karangan Sidin. Yang paling terkenal kitab Ihya Ulumuddin. Seluruh dunia orang kenal dengan kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali dan merasakan manfaat kitab tersebut. Seperti lagi Imam Al-Qutub Syarif Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Ba'alawi, umur sini 54 juga. Nah, banyak juga berkahnya kan jadi itu di Hadramut itu. Seperti Imam An-Nawawi, nah, terkenal juga dalam fikih, banyak Sidin meninggalkan kitab tentang ilmu fikih tadi, termasuk mengikut Imam Syafi'i juga. Umur sini kurang 50. Imam lagi seorang khalifah as-saleh yaitu Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Sidin bisi mama, ingat mama Sidin itulah, mama Sidin itu cucu daripada Sidin Umar. Nah, jadi kisah Sidin Umar itu waktu malam-malam tuh Sidin berjalan-jalan di kampung lah, mencari-cari kalau ada rakyat tuh mempandir-pandir mengeluh. Jadi keluhan rakyat tuh diambil Sidin lalu diberikan solusinya. Masalahnya rakyat tuh kadang-kadang ada wani komplain sama Sidin, berhadapan ada wani lalu ngomel aja wani. Jadi supaya dapat mengetahui bagaimana belusukan, tapi belusukannya Sayyidina Umar tuh kada ketahuan orang. Dihinip di Sidin, nyamar Sidin, tang malam nah, nyok maka jauh di Jakarta Kota Amuntai ini kan jauh ke Hujung Kota Amuntai ini di mana pelosok-pelosok itu Sayyidina Umar kampung mana kan itu di Madinah tak. Pada satu malam Sidin jalan-jalan, manangar orang dua berenak, nang Umar lawan anak gadis. Cuma banyak loh susu nang kita parah di luhai beuti banyu salilitar ke beuti banyu campuri banyu nyaman kita berhujung. Nah, kan susu beuti banyu kada tahuan juga kan berhujung kita laranai. Nah, jadi anak anu maai tadi siang Raja Amirul Mukminin Sayyidina Umar berpengumuman, artinya kada boleh manipu di pasar, bila ketahuan pacang dihukum. Ujar rumahnya bapak ikam takutan Umar di kota tuh Sidin, kita nih jauh di pelosok desa nih, tahu gerang Umar kita nih apa mencampuri susu lawan banyu, kita berhujung berjualan ada Sidin maiti kita malam nih orang suci kayaknya itu hujung sih. Pada si Umar tak mana dika di rumah mana dika anak orang pandiran dulu benar. Sanya anak menyahuti bujurai mai Umar kada tahu, tapi Allah Taala Tuhannya Umar nang tahu. Kita ini takutan lawan Umar kan Allah Taala kan. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala kita aduh ini mencampur. Nah, jadi semua pintarnya alim anak orang nih, bibini nih, walaupun gadis kan masih nih, wani memadihi kuitan, kalah mamanya, para ya berang namanya pintar ikam pada aku. Nah, dijadi. Lalu si Umar mengitihi rumahnya, oh kampungnya kampung anu. Lalu hiau Sidin anak Sidin, ikam Sidin gua kawinakan, aku ada si calon, berikan pada aku. Nah, artinya kan aku berang kawinnya si Umar nih. Yang penting benar artinya kan bininya dibagus benar. Inggih baik ulun anu terserah pian aja. Nah, lalu berdatang Sidin Umar mendatangkan anak Sidin kawinakan. Nah, dari perkawinan itu melahirkan anak bibini. Ingat ngarannya ulun lah. Nah, anak bibini. Nah, lalu anak bibini itu pulang dikawini oleh keluarga kerajaan nang Bangran Abdul Aziz. Nah, jadi cucu Sidin Umar bibinya anak Sidin Umar laki kan. Nah, bibini
Nah, cucu Sayyidina Umar itu bibinian. Nah, cucu Sayyidina Umar dikawini oleh keluarga Bun Raja yang banggaran